pièce pour manger? Ouais, c'est le petit bourge, va, tu pourrais répondre, moi. Bonjour. Ça fait combien de temps qu'il est comme ça? Ouais, tu laisses mon chien, personne touche à couscous, ok? Je vais pas lui faire de mal, au contraire, j'ai fait des études de vétérinaire. Ça fait 3 jours qu'il bouge plus, je comprends pas. Il a une grosse fièvre, votre chien. Pourquoi, qu'est-ce qu'il a? Ça peut être une infection, virale, bactérienne ou fongique. Un champignon, quoi, ou une mycose. Il va mourir, c'est ça? Je vous donne l'adresse d'un dispensaire. Il a besoin de soins très rapidement. Faut absolument l'emmener voir un vétérinaire. T'inquiète, mon couscous, je vais pas te laisser. Tous les deux, c'est la vie et la mort, hein. Tu me lâches pas, hein. À une prochaine.